Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ малашне Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пуҫарнӑ Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фондӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗпе ӗҫлеме пуҫлӗ. Малашнехи ӗҫсене ҫирӗплетсе аслӑ шкул ректорӗ Андрей Александров, Чӑваш Енри фонд ертӳҫи Елена Зайцева килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Халӗ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ салтаксем валли пӗрле пулӑшу йӗркелеҫҫӗ. Хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр. Ҫак пуплерӗше тӗпе хурсах республикӑра пурӑнакансем паттӑрсене пулӑшсах тӑраҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцинчен аманса килнисем ҫинчен те манмаҫҫӗ. Сӑмахран, Чӑваш Енри Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фонд салтаксене ҫеҫ мар, вӗсен ҫемйисене те тимлӗх уйӑрать. Пирӗн пата килеҫҫӗ кунта ятарлӑ ҫар операцинче хутшӑнакан ачасем. Вӗсен хӑйсем те ҫамрӑксем, вӗсем каялла килнӗ хыҫҫӑн ҫӗнӗ пӗлӳ илмелле вӗсен. Унсӑр пуҫне вӗсен ачисем тоже вӗренме кӗреҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш патшалӑх университечӗ вӗсене пулӑшса тӑрӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн фонд вӑл ӗҫлет, патриотика енӗпе ӗҫлет. Пирӗн унта ҫамрӑк ачасем вӗсемпе пӗрле тӗрлӗ проектсем ирттерме пултараҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ салтаксем хӑш-пӗр чух кунта чунӗсене уҫма та килеҫҫӗ. Фонд ӗҫченӗсем сусӑрсен йывӑр шухӑшӗсене сирессишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ку кӑна та мар, вӗсене кӳмепе вӑхӑтлӑха тивӗҫтереҫҫӗ. Ашшӗсем каннӑ чух ачасене выляттармаллине те шута илнӗ. Пӗчӗккисем валли ятарлӑ пӳлӗм уйӑрнӑ. Ку тата ытти ӗҫсенче малашне университетра вӗренекенсем те пулӑшӗҫ. Хамӑр ятпа студентсенчен Ҫакӑнта пулӑшу питӗ кирлӗ, волонтер пулӑшӑвӗ. Тата теттесем илсе килме пӗр хушӑ хатӗр. Пирӗн университетра юридическая клиника пур, ҫав пулӑшӑва та пама хатӗр. Пирӗн психологсем тата волонтерсем ҫакӑнта пулӑшу питӗ кирлӗ пулать тесе шутлатӑп. Фондпа университет ятарлӑ ҫар операцийӗн ветеранӗсене патриотла воспитани парас ӗҫе явӑҫтарӗҫ. Тӑван ҫӗршыв историне, унӑн культура еткерлӗхне упраса хӑварас тӗллевлӗ тӗрлӗ общество проекчӗсене хутшӑнтарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Бахтияр Велиев.